Oke, jangan lupa yang di sini jajan sedikit. Itu deh. Iya. Yang cowok nomor dadanya berapa? Oh. Alah, pelan-pelan bae, Nak. Ada lagi, Nak. Dikasih kali.